Gɔaa ni bia kɛ mal di lar wec lɔcdä tɛth ɛn dämandun yɛɛr, cɛ ben a walɛ kɛ cäŋ kɛl kiɛ cäŋ in jiöl kä pay diɔ̱k ruɔ̱n 2026. Inɔnɔ. Nɛy rɛy yɛn nɛy diaal yɛn bun da̱ŋ diɔ̱k tin lɛt bum kɛ kui̱ nuɔɔrä kiɛ kui̱ riɛk mi te kɔn thi̱n. Nɛy tin pal, nɛy tin te ko̱o̱r, nɛy tin te kä social media. So lar yɛ tɛth lɔaac bɛ nɛy diaal la go̱o̱r guamɛ kä pec, jiök yɛ lar lɛt kɔn, lar mi di̱i̱t lɛt kɔn ni kɛɛl. Ɛn cɛ ben walɛ kɛ jɛn cäŋ mɔ kiɛ cäŋ kɛl kä pay diɔ̱k, ruɔ̱n 2026 kɛ ɣöö tëëkɛ mi go̱o̱r bä bɛ lat yɛ ci mɛn ŋäc yɛn ɛn ram bä kɛ lɛr i̱ com ni kɛ ta̱a̱ gaŋ dee kɔr gaŋ kɛ jɛ kɛ gua̱n tɛɛr. Ɛn tin bä lat bikɛ agenda ni da̱ŋ rɛw, duundɛ agenda kɛl bɛ tekɛ bɛ di̱t. Nɔnɔ. Agenda nhiam bɛ di̱t, agenda rɛwdɛ kɛ kɛn com ni bä, agenda rɛwdɛ dɔ̱ jɛn bi kuɛɛr. Ala ɛn go̱o̱r bä ruac ɛ walɛ kɛ tin tuɔɔk kä nuɔɔrä bä kulɛ mat kɛ freedom. Kɛ ɣöö ŋu gɔaa, ɛŋu ɛn ku gɔl gɔaa thi̱n kɛn ta̱ta̱ni min kulɛ wä connect kɛ kɛ freedom kɛ ɣöö dee raan lɔar. Inɔnɔ. Bɛ lat kɛ nuɔɔrä kä bɛ wä na bɛ wä connect kɛn min ci tuɔɔk wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n i̱ kɔn ŋa̱c. Kä wi̱i̱ ti di̱t ti. Agenda rɛwdɛ bä ruac, bä riɛt bä lar tëëkɛ riɛt cuɔ̱ŋ mi go̱o̱rä bä lar ŋuɛn diaal ni te kä Maiwut, Greater Maiwut, Greater Maiwut, including Luŋ Cuk. Inɔnɔ. Go̱o̱rä tëëkɛ riɛt bä lar kɛ mi riɛt cuɔ̱ŋ. Cɛ gɔaa, ɛn ci lɔcdä tɛth. Tɛth lɔaac ɛn nhiam dee lar ɛn ɣöö ci lɔcdä tɛth kɛ mɛn ci tuɔɔk kä Mayɔm kä ŋuɛn Buli. Mɛn ci tuɔɔk Mayɔm kɛ ji̱ Abiɛmnɔm. So ɛn bɛ lar yɛ ŋuɛn Buli kɛ ɣöö tëë nɛy ti ŋuan ti la guic kä social media ŋuan lan a gak lan a kuäth. Ɛn ta̱a̱ kɛ luth dee rɔɔdɛ luɔth. Mi dee rɔɔdɛ luɔth bä, the same to dee ram dɔ̱diɛn bä, dee respect. A cäŋ ram mi kui̱ni jɛn kä kiɛ ram ricdä. Inɔnɔ. Kä jɛn ta̱a̱ tekɛ nɛy diaal ruac kä social media, but mɛn ku kɔn rɔ lɛ bɛl kɛ jɛ, ɛ kɛn ti ku kɔn rɔ lɛ guic tɔ ti tuɔɔk tɔ. Tin tuɔɔk ɛn tämɛ. Ɛ kɛn bi kɔn luäk kɛ kä ram mi cɔal i̱ ja̱. Kɔn duundan gak rɔ kä kɔn can rɔɔdan defend. Ala defend ɛ very important wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw mi kurɛ defend ji̱ raan. La ya luɔth kɛ ca duuni ca ci raan wä thi̱n bɛ wä lɛl kɛ bɛ ŋa̱c ɛn ɣöö mi wee wee mi wee yar jɛ. The same to bi ri bɛny bɛ ben bɛ duɔɔr ben yar kɛ jɛ. Mi wee wä näk ni raan bɛ ŋa̱c ɛ gɔaa ɛn ɣöö mi ka̱r raan näk ɛ jɛ ŋo̱o̱r ri bɛny tëë thi̱n. Ba raan näk köö nɔnɔ bikɛ yoc car kɛ na kɛn kɛ ni wä thi̱n bi kɛn ŋa̱c ɛn ɣöö mi kɔn ɛmɔ wä la̱t. Mi jiääk run bi nɛy tɔ̱ ɛ ben cuɔl kɛ kɔn. Ɛ jɛn i̱ cieŋ kɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw in general. So dee lar ɛn ɣöö ci lɔcdä tɛth kɛ mɛn cia la̱t yɛn ŋuɛ̈ni Mayɔm. Inɔ. Kä jɛn ɛ gɔ̱o̱n ɛ ci ɣöö tëë mi luɔt kä mi dee a kulut kɛ yɛ kɛ nuɔɔrä. But mi ca duɔl la̱t ci gaat mɔni kɔn ɛ caŋ ɛ tëë naŋ ɛ tëë kual ɛ wä nyuɔɔr ci ɣɔk. Tëë wa nyuɔɔr ci ɣɔk wa ɣä näk. Ɛ kum mi kual nööŋ ni ɛ na i̱ ben dhöö ca wä ku jiäk ɛn ɣöö kɛ kɛn ɛ ri kual ɣɔk. Ca ɣä dee näk. La ram mi kual duɔɔr ca dee näk mi kual material. So dee col material. Kɛ mi ca wä kɛp ya naŋ mi ɛ kum kui̱ dee kɛp. Ca dee thil kum mi dee na naŋ kä county dee naŋ na county nɛy ti kɔ̱kiɛn. Kɛn mi tuɔɔk. Ki state. So mi ca kɛp kum dee te ni tet kä wut dee kɛp kɛ la ram mi te kä Unity State. Dee la ram na kɛ dee kɛp. Kɛ ɣöö görkɛ ni ɣɔk, dee ɣɔk dee yo̱o̱ pɛc kä dhɔrkiɛn, dee ram mɔ ciek dee wä däk, ram mɔ pɛc kɛ watdɛ, dee ɣɔk tɔ dee bɛ rol mi kɛn ni kual ɣɔk puc dee ɣɔk dee loc ji̱kiɛn. Jɛn guic kɔn mi ɛ kumɛ dee lat nɔ. Mi cɛ jɔɔc ɛ mi ciɛ gör ni ɣöö ba kɛ päl ba kɛ yieen. Mi ca naŋ kä Unity State dee naŋ ni kä central level kä ŋa̱t. Mi ca lo̱k ni ɣöö yian kä Unity State dee naŋ, dee kɛ naŋ kä sijin te kä Jubɛ. Dee cu yiɛn kä sijin kä Blue House guayɛ kɛn jɛ kɔ yiɛn kɛn kɛ thi̱n. Jɛn ta̱a̱ lɛt kɛ kumɛ. Cu ɣöö naŋ kɛ raan, naŋ kɛ na mafath diɛn ba ka mafath mi wä lar ɣöö naakɛ. So bɛc. Ɛmɛ bɛc. Kɛ jɛn kumɛ mɛn go̱o̱r ja̱a̱ŋ ɣöö dee kɛ wec kɛ jɛ. Kɛ ɣöö ja̱a̱ŋ kɛ evil. Kɛ nɛy ti ji̱ cɛn. Go̱o̱r kɛn i̱ ɣöö yɔɔ mi ci nɛy yɛ wi̱i̱ a lɛt mi jiääk. Bɛ gɔaa kɛ ɣöö bi nɛy lat kɛ ɣöö thil ram bi nɛy lɛl ci ɛ kum ci nɛy lɛl duɔ̱ɔ̱r. Yɔɔ mi cia ben cia nɛy ben tiam cia dunun lɛt yɛn a ben col bi nɛy wä kɛ kum a kɛɛl ba yɛ wä lat jiääk. Ɛ jɛ lat a lɛt kɛnɛ. Kä lat mi cɛ nɔmɔ cɛ gɔaa ala wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw go̱o̱r ɣöö bi raan bi dhil luaar. Kɛn ɣöö bi luaar tëëkɛ ti la lɛt te bi ja̱ lɔr. Ce̱tkɛ mi ca ku lat ɔ ji̱ Mayɔm walɛ. Koc ci ŋuɛ̈tni ɛ lat ɛ thil pɛl kɛ lɔc mi guäth guäth. Ala Mayɔm kɛɛliw nɛy ti alan ka gui̱cni kä social media wala raan wee kɔn bul te nɛy ala ji̱n buɔl mi ɣɔr Salva Kiir Mayardit cu lar ni ɣöö ji̱n buɔl. Bul ti thuɔɔk kɛn nɛy ti ci wä jiɛɛn walɛ ti wä nɛy ti näk na go̱rɔ. Ci ɛ kuäär ɛ näk ti jak na jak nak ɛ kɛn näk. Ɛ kɛn bul in dee raan fraud kä ɣär gat bul i̱ kä bul ŋɛɛny. Go̱o̱r ram mi ŋɛɛny ca yak. Cɛ nhɔk ba yak. Kö thil ci ɛ cäŋ cɛ dee ɣɔn ɛn ɣöö dee jiök bä ji̱n ɛ can ɛ strategy lat kɛ can biɛt ɛ kɔn yak kam lɛr cäŋ ca rɔ rial kä ban kul lɛl. La ŋɛɛny a pen ɣöö dee guam a lip. La jɔc ɛ bɛ mal hak. So nɛy ti ŋuɛn dee wä ko̱ri kɛ la bul in bul tin bakɛ ŋa̱c ɛn ɣöö kɛ bul. Ci nɛy ram mi lar mëëdan mëë latkɛ ɛn ɣöö ca na näk i̱ cuɔ̱ɔ̱ŋ ci nɛy bi lar i̱ buɔl. So gɔ̱ŋ ɛ ca̱a̱r, gɔ̱ŋ ɛ ca̱a̱r gɔlkɛ. Nɔmɔ ɛ jɛn ɛ go̱o̱r wi̱c muɔ̱ɔ̱n, wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw canɛ mɛn ci tuɔɔk wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n canɛ nɛn. Mɛn cɛ jɔɔc ni ɣöö ca kuäär in puɔ̱ny cɛn ɛn cɔal i̱ ŋa̱t mɛn kuäär Iran ca näk. Mɛn kuk ji̱ tëëkɛ 40 years wi̱i̱ kɔaŋ. Kuk rɔɔdɛ na kä ca dɔaŋ mi di̱i̱t mi dɔŋ wi̱cdɛ jiɛɛk kuɔ na la näk wi̱c. Kuk na ŋuɔ̱t buɔ̱m buɔ̱m ti Islamic law ti ca luaŋ kä go̱o̱r ɣöö dee wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw dee rɛt kä Islamic kɛ buɔ̱m. Inɔ. Ci America nhɔk ɣöö dee nɛ diaal dee kɛ tek freedom cɛ jiɛɛn cɛ gaat kɛ naŋ. Kɛ ɣöö yar kɛ ni duundɛ jɛn mi ci dee ɣöö bi na te freedom. Gat mi jɛn ɛ na näk ro̱o̱dɛ mi te buɔ̱m bi na näk bi na control kɛ buɔ̱m mi lo̱k kɛn ɣöö liŋ kɛ ruacdu la ba i̱ pal la Kuoth. Ci America mi jiɛɛn kɛ ɣöö ŋɛɛ jɛ thilɛ Kuoth te thi̱n wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n nɛ diaal. Gɔaa ɣöö dee ram mi lɔaar kɛ lɔaarɛ. Ci mɛn ciek na America mi lɔr na. President Donald Trump la yɛn a nɛn thuɔ̱r jɛ kä mɛn rapni. Mɛ nɛy mi ji̱n bi lɛk bäkɛ yɛ nyiw nhɔk i̱ wä kutdɛ ci wä jek by chance ca i̱ pen ben kutdɛ bɛ wä a bä ba i̱ ben thur kɛɛl thɛ mi yɛrɛ kɛ jɛ. Ɛ jɛn kuäär in thuɔk nɔ mɛn kual go̱r wi̱c muɔ̱ɔ̱n in pɛl. Cu kuäär mi lɛr ɔ bɛ te distance kɛ na ba pal la Kuoth ca riɛt ri̱t cɛ mi jiɛk lar bɛ lar a ca gak. So kuäär tɔ ɛ kɛn nɛy tin ci ram ca näk kɛ Iran. Next to cɛ President Salva Kiir example kä South Sudan kɛ wut yɔal Museveni kä Uganda. Kɛn nɛy tin go̱o̱r ɣöö dee dhil näk kuma America. Kɛ kɛn nɛy tin yɛr ɣöö dee raan dee luaar wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Inɔ. Kä tɛmɛ tuɔɔk guamɛ kä Iran tamɛ ci nɛ diaal cikɛ celebrate, ca celebration lat ca nɛn nɛn mëë ca ŋa̱c in wee ca näk pan kuäärɛ li̱w. Ca celebration lat wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Ɛ ji̱ Iran ci ma wi̱c muɔ̱ɔ̱n dɔ̱diɛn. Tɛth lɔaac kulɛ tɛth wi̱c muɔ̱ɔ̱n dɔ̱ŋ tin Christian kɛ kɛn ŋa̱c ikɛ luaar kɛ ram mɛ dee wi̱c muɔ̱ɔ̱n dee gɛr kä mi dɔ̱diɛn bec bec. Mi dee Kuoth luaŋ ni naath kɛ jɛ. But ci Kuoth ŋun kɛ ŋäc Kuoth ɛ jɛn la̱t ni duer. Cɛ kam ji̱ Mɛrkɛ mi, ji̱ Mɛrkɛ mi dee wä thiam piny ca car ɛ dee näk bä dee käp ci dee wä thiam piny ci dee näk. Ɛ Kuoth wä dɔ̱mac naŋ kä jɛ mɔ ba wä näk. Kɛ wä mɛ la̱t jiɛk. Go̱o̱r wä cäŋ na jiɛk kä Kuoth ɛ la̱t kɛ dee na te freedom dee na lɔr. Ɛ la ŋuɔ̱t in tekä Bible. Riwdiɛn ŋän diaal kɛn tekä democracy government. Ɛn kum mi lɛt kɛ pure democracy lɛt kɛ ta̱a̱n tekä Bible. Ɛ la jak na jak lɔr. Ɛ cäŋ jiök nɛ bä rɔ cuŋ ɛ kuäär dee jiök i̱ lip tɛm yɔc tɛm ben bi rɔ ben go̱o̱r na bi rɔ ben cuŋ. Thilɛ mi dee nyiri bɛ i̱ käp i̱ näk ɛ ji̱. Ɛn ram mi nyiir raan kɛ kui̱ kuäär kä kɛɛliw. So ram mɔ ɛ cɛy tɛn. Mɛn ca lat ɛ gaat buli. Tëë lar ni wä mi gɔaa. Mi gɔaa. Mɛn bia ku nɛn jɛnɛ. Cɛ ŋi̱i̱c ci kɔn ruac. Tëë mi ca lat in guam tëë nɛy ti ŋuan ti ci ruac cua video diɛn cua bi loc ca lar ni wä ca sura gan tëë kɔn ya ŋuɔ̱t ca dee jak kä social media. Tëë nɛy lat ɛn. Bat ɛn ɛ cua ben in guam cua bi lar ni wä duer. Lar ni wä lat kɔn riɛkdan, lat kɔn ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n. Ci duer. Ala wi̱c muɔ̱ɔ̱n mi luɔ̱k ɛ naan tɛ luɔ̱k ɛ yɛ kɛ tin ci nɛn kä social media tin lat kɛ yɛ jiɛk kɛn tin lat yɛn kɛ bɛ kulɛ jiɛɛn America bɛ kulɛ luɔ̱k mi bit yɛn gua̱a̱n luɔc kɛ yɛ thi̱n. Cɛ dee ruac thi̱n kɛ nhɔk yɛn kum dun dee jiök ji̱ wi̱c muɔ̱ɔ̱n dɔ̱ŋ ŋu wi̱i̱ buɔl kä nɛy ti nhɔk raandiɛn. Thil nɛy ti bɛ raar kä social media ti cɔɔl i̱ bɛ luäk nɛy. The same to mi nakä yɛ bä kä bit yɛn. I̱ run dee dueer in kua lät kä nɛy pɛl pɛl tɔ dee kɛn wiak bi nhial dee tin ca lät kä yɛ dee kui̱ wi̱c muɔ̱ɔ̱n dee ŋa̱c ni ɣöö lät yɛn na jiɛk. Ciɛ duŋ a biɛm nɔmɔ ca waŋ ɣɔn tamɛ diɛw jɛ canɛ nɛn kɔn diaal kä social media. Ala nɛy di kui̱ share kä social media kɛ ja̱a̱ŋ themselves. Tin kuɔ kɔn share mi da̱a̱n kɛ nhiam. Ɛ kɛn jɛ kä tɔ̱ kä social media ni mɛ wee run. Cu kulɛ ben kä nuɔ̱ɔ̱r tɔ kɔ̱kiɛn ku raan la ben kɛ bɛ kulɛ lat bɛ kulɛ ruac thi̱n. Mɛn ku kɛn share kɛ jɛ ŋu. Ɣöö ba kulɛ wee ci nuɔɔri cikɛ wec ci kɛn ɣä waŋ cikɛ civilian i̱ kɛn kɛ näk. Ba lia̱a̱ i̱ dan i̱ ca kulɛ näk civilian gaat kɛn mɛn. Ba kulɛ päl. Ba lia̱a̱ i̱ nööŋ kä nɛy ti ca suspect people ti jɔɔc kɛ ji̱ thiec jiɛɛn ti kɛn kɛ bi näk ci ɣɔk. Ba päl ba kulɛ lan ɣöö i̱ ca kɛ mak. Cɛ ŋi̱i̱c duŋ kɛn kɔn nɛ kɔn kulɛ jakä social media ɛn tɛ dee evidence dan kulɛ aŋu. So dee kɔn thil evidence. Jɛn kulɛ gɔaa ko̱ ɛn ja̱ŋ ŋäc kɔn ɛ gua̱n cak cak. Ciɛn tɛɛr ka biɛm mɔmɛ ca waŋ thilɛ gat ɛ a waŋ thi̱n, thilɛ gat ɛ a ŋot thi̱n. Waŋ ni puɔ̱ny tiɛny baŋ ci ro̱diɛn bar ko̱ ni mɛni mac waŋ ci rɔ naŋ. Ko̱ kɛn ja̱a̱ŋ la wi̱cdiɛn te cuŋ mi mac waŋ bi kɛn ŋa̱c ba wuni joc bi mɛn bi wä bar kɛ rɔ gaat. Nuɔ̱ɔ̱ri mɛ la ka näk ɣöö la wa dɔɔk bi wuni dɔɔk bi kɛn luaŋ ɛn mi. Kɛ ŋäc kär kä ɣöö kɛ ji̱ köör wä ni ɣöö i̱ köör te ti dit ti ca luaŋ ti macini. So la cua jɔɔc bɛ na cu juɔc bɛ na ben jek bi gaat bi mɛn te nyɛl nyɛl kɛ ɣöö ciek nuɔ̱ɔ̱ri ca riŋ ɛ bath kɛ ɣöö guic jɛ wut ɛ kɔɔr. But kɛn ja̱a̱ŋ ni kɛ mɛn i̱ kɛn dɔ̱ mac liŋ a biɛ wun ɛ thuɔ̱k bi kɛn ŋa̱cni ɛ ba nɛ kɛn jo̱o̱cni ɛn tɛ̈ bikɛ yo̱ pi̱i̱r ɛn tɛ̈ thilɛ gat i̱ ba jek mi ca näk ki nyaar ki ŋa̱t ci ɣä wä. Kä waŋ tecni baaŋ nyuɔth yɛ kä social media kɛn ruac kɛ thi̱n mɛ kua̱r di̱t ɛn ɣöö ca na näk. Ɛn tɛmɛ ca tec waŋ. Ca wec waŋ kɛɛliw cɔɔl nɛy kumɛ kä ɣöö dee ben dee nɛy bi luäk ala ku kumɛ la ben bɛ kulɛ ben yiëëth kɛ nɛy ti kɛ kɛ nɛy jiɛn wä nɛy ti bi na bi näk nɛy ti nööŋ kɛ ti nööŋ ni kɛ kumɛ i̱ bakɛ ben yiɛn ca bi näk ni kɛ. Thieekɛ kɛ nam cia ku näk kä ciɛ kɛ nɛy ti kɔn inaŋ ŋɔak. Cuɔl kɛ cutdiɛn kɛ ɣɔk kɛ ca la lan ɣöö ŋuan na ti ba näk lo̱k kɛn. Nɛy tëë kual ɣɔɔk kɛ tëë wä ɣɔk bul kual kɛ nhiam ti ba kɔr in kul luk ŋuɛn kɛ döör jɔk mɛ ka̱n kɛ kɛp ka̱n kɛ nöŋ bul kä ka̱n kɛ yiɛn. Nɔmɔ tɛ cia guic ɛ jɛn kul liaal ben ben ɔ bɛ kuäär ben jɛ ba kuäär ben näk kɛ ɣöö kuäär jɛ ram lɛ ti jiäk. Gɔaa ni ɣöö ci li̱w. Ɛnɔ. Kɛ ba kulɛ ŋa̱c ɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn kɛ ɣöö jɛn ciɛ bä ŋa̱c ɛ ku thuŋ li̱w ɛ wä, but ba ŋa̱c ɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn ɛn ɣöö mi lät mi jiääk la guut ɛn käc. Kɛn ɣöö ba ŋa̱c ɛ nɛy ti kɔ̱ŋ ɣöö mi wä raan mi jiääk wiaa lät kä ba kɔr ɛ luk ɛ nɛy ti lät mi jiääk ba bɛ näk. Bɛ ŋa̱c bi naar ɛ luäk bi ŋa̱c mi wä duɔɔk lat bi ko̱r nööŋ ji̱ kɛɛl ba bi riɛk ben tuɔɔk mi wëë kɛn ca puɔ̱ny ni jiäk ba ram mi dɔ̱diɛn bi näk kɛ dul bi rɔɔdɛ luäk ɛ kɛn ni wä. So nɔmɔ ɛ jɛn duɔɔp ku naar la gɛɛr ram mi jiɛɛk mi lɛ na jiɛɛk ɛ jɛn gua̱a̱n ku la dual a thi̱n bɛ rɔɔdɛ ku la ka̱p cuɔ̱ŋ bɛ rɔ jac ram mi ci wi̱i̱dɛ bath. Ja̱a̱ŋ ci ŋi̱eth yɛn cɛ bath ni ɣöö kɔn nɛy lät history South Sudan ɛ kɛn cɛ thil. Cɛ thil. Kömi lo̱k kɛ nɛy rebel dee kɛ nɛy te ji̱ kumä ba dee kɛn kɛ cɛŋ gɔaa. Cɛŋ na jiɛn rɛy Jubɛ näk kɛ na rɛy Jubɛ nɛy te kɛɛl kɛ. Kueth kɛn a jiɛ kuäär wa mi tëërä ko̱r bi raan jiɛn bɛ ciɛ man wä näk. Wä kɛ mi kueth kɛn cɛ mëë wä kɛ wut ɛmɛ kueth jiök. Kä däk ɛn rɛy lɔɔkä näk ɛ gaat kɛn mɛn kä waŋ tec dhɔaariɛn kä kueth kɛn ɛ jiök ma kal kuɔl. Cieŋ kɛn a jiɛk kä wa mi lat kɛ duɔɔr ɛ jɛn ɣöö ci wi̱cdiɛn ruëëc cɛ ku lät ciek ɛ kɔn nɛy ti. Ti pay ben ben ɛmɛ cikɛ liberation ku lɛl yikɛ South Sudan ku ka̱m raar ikɔn ku lon ben ɛ gaat kɛ kɔn nɛy kun. Ci ku kɔn ɛ pay ben ben recently. Ɛn ɣöö kɛn kɔn nɛy tëë tuɔk history ni wal cu kɛn kulɛ guɔ̱ɔ̱r kɔn dɔɔr kä cu kɔn ben guut bä history kɔn. Cɛ bath wi̱i̱diɛn. Ko cɛ bath wi̱i̱diɛn ba dhil nyuɔth kɛ dup ti ɛn dup ti a nyuɔth kɛ bul. Mi cikɛ raan näk ram kɛl kɛn näk ba kɔr in luk naath ba ram kɛl ca wä jɛ ba wä näk ba cu ram i̱ kɛn näk. Bi na cu wiɛɛ kɛn diaal kɛl bi nuɛɛri cu wiɛɛ kä wiɛɛ ja̱. Ɛnɔ nɔmɔ ɛ mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ mɛn ca lat ɛ gaat buli. Ɛn dee lat yɛn ɣöö kɔn nuɔɔrä ɛ jɛn ɛ go̱o̱r kɔn ɛn ɛmɔ ca go̱o̱r ɣöö ca lät discrimination kä in a bä social media bi na mi kunh rɔ baaŋ. But ɛ luäk kä kɔn nuɔɔrä mi ŋäc kɔn ɛ bä. Mi go̱o̱r yɛn ɣöö bia kɛc kä duɔɔr kiɛ go̱o̱r yɛn ɣöö bi raan kɛc ram mi a däman näk go̱o̱r yɛn ɣöö bi naan naŋ bi̱i̱ mi mëëdan. La ben kueth ŋak ci ku dɔɔr kui̱ di wi̱c ti nyuur kä ca ŋak näk ku lɛ cam ni kuan ku lɛ ŋu kueth diaal jiɛk ba lath bä ku lɛ kɛc. Cɛ thuɔ̱k ba cu naŋ. Ba duɔɔr cu lat kɛ mëëdan ca duɔɔr lät. A ci gua̱n duɔɔr kä mi lat kɛ duɔɔr jɔk dɛ ca cɛ te thi̱n. Ɛ jɛn i̱ gak kɔn cɛ ŋi̱k jɛ go̱o̱r kɔn i̱ ɣöö jɛ la kɔn gak ɛ social media go̱o̱r ni ɣöö kɔn wä ri can rɔ unite. Within unity banɛ mi di̱i̱t banɛ luɔ̱ŋ bi yakä mɛ bɛ thuk ala yakä mɛ thil unity kä thuk tekɛ jɛ thi̱n. Ni ɣöö mɛn ci nuɔ̱ɔ̱rä lu mat ɛ ca lar ɛn ɣöö ci nɛy mat kɔn diaal kɔn nuɔ̱ɔ̱rä yan ɛ lar ɛn tamɛ nɛy mat thilɛ ja̱ŋ go̱o̱r ni ɣöö bi nɛy nyɔk ɛ ya̱k ɛ gua̱a̱m mi go̱o̱r yɛn kum mi thuɔ̱k ɛ raan ci raan nyɔk ɛ lɛɛt duɔ̱ɔ̱r. Ni kɛ cäŋ ma dee yɛn nɛ dee ti diaal dee wä lät ɛn tɛ̈ ɛn raan mɛ nɛy in te kä Jubɛ ti a jiök ɛn raan bɛ ten kä kɔm ɛ kɛn ja̱a̱k dee kɛ kɔm mi thuk. Dee kɛ da̱a̱k kɛ dee kɛ ruac kɛ mi wä nuɔ̱ɔ̱r wä te raar kä yio̱r wä unite bi kɔn joc bi kɛ kum ka̱n kɛ liw ban ten dɔɔr kä i̱ kɔn bi luɔ̱ŋ ɛ jääk. Gɔaa ni ɣöö canɛ la ni election kɔm ni nyɔk ɛ lel. Bɛ kula peaceful bɛ kula te mi tɔt mi jɛ kɔn. Kä ci yak dee yak cuɔ̱ŋ ni cäŋ. Unity kä rɔaadɛ jɛn go̱o̱r kɔn. Jɛn la kɔn kuäth kɛ jɛn ciaŋ gak kɔn rɔ. Bɛl kɔn. Kɛ mi ca ram kɛl nɛn mi däk unity. Ba guic ni wä ram mi jiɛk. Jɛ ram mi kun a lɛ ja̱ bi cuɔ̱c bɛ rɔɔd rɛp. Ɛnɔ. So nɔmɔ dee lar yɛ la apology, kä ci lɔcdä tɛth kɛ mɛn cia lat kɛ gul ŋuɛn ti lat. Ŋäc kɛn nɛ kɛn a näk cɛ ŋi̱ ba col cia col a gɔaa. Ci Kuoth jɛ naŋ ni gua̱a̱k gɔaa kɛ cia wä näk ni kuäär ëëdan cäŋ ca ku näk ni puɔ̱ny kua̱r rɔ bä thil ram ca näk. Mi gɔaa lɔŋ kä jɛ ram ëë näk na jak na ja näk. Ɛnɔ. Mɛn bä ku ka̱m yɛ la duɔɔr ɛn bia ku ŋa̱c. Ɛ ɣöö mi cia na näk, cua tekɛ la Nuɔɔr ma la Nuɔɔr wee cɛ guäth bi cu ben nyuur cɛ raan näk ci na bi ben. Bi na lɔ ben kɔɔr run. Bi kum lɔ ben. Bi kum lɔ ben. Kä kum bɛ ben kɛ ben canɛ ŋa̱c mɛn canɛ experience guäth kɔn diaal. La bɛ ben dɔ̱ bɛ riath nhial ja̱k kɛ nhiam bɛ gaat bɛ kɛ wä bök bɛ gua̱a̱n te gaat thi̱n kä Mayom bɛ go̱r bɛ wä bök. Bi dee kul lɔ ben piny ŋa̱c jɛ cɛ yɛ kul da̱k dɔɔr ba gaat kul ben cɔk gaat in cɛ wä cia tɔ̱ gi̱i̱ni. Kɛ wä nɔnɔ go̱r jɛ kɛn gaat bia ŋa̱c in wä gaat cia wä la̱thni. Go̱rɛ gaat gua̱a̱th mi safe. Gaat kɛ dɔŋ kɛ ŋa̱tni kɛ disable kɛ mɛn. Ɛnɔ nɛ tɔ̱ kɛn diaal wuɔcɛ guäthni tin thil UNMISS nɛ kä wä gua̱a̱th ti UN thi̱n. Bi wä nyuuth thi̱n. Kɔn target diɛn kɛn ja̱a̱ŋ cikɛ ji̱ ko̱o̱r. Kɔn cikɛ ji̱ ko̱o̱r jɛn ku kɛlɛ ya go̱o̱r gaat kɛn mɛn. La kɛn gua̱a̱n te wuni thi̱n la kɛn a gɔ̱ɔ̱l kɛ ŋäc kɛn ɛ bikɛ ko̱o̱r jek bi the same. Ci wuni ɛ nhɔk wä ɛ näŋ rɔ kɛ wuni bikɛ jiɛn ku kɛlɛ wä näŋ ni mɛn te thil te diɛn mac kɛn a gaat. Bɛ kulɛ wä bɛc kä nɛy tin tɛɛr ko̱r. So jɛn ko̱r i̱ kɛn ku jiäk in tɛmɛ la ko̱r in a lät kɛn. Kɛ ɣöö nɔnɔ go̱o̱rɛ jɛ bia gaat kɛn mɛn bia woc bia lath guänh te te UN thi̱n. Jɛn nɔmɔ dee ka̱m yɛ mɔ. Ala mɛn dee rep ŋa̱t dun wä mɛn cia lat mi gɔaa mi ci Nuɔɔr diaal lɔcdiɛn tɛth ɛlɔ̱ŋ. Very great job. Ɛnɔ. Kä mɛn dɔ̱diɛn in bia ŋa̱c yɛ Nuɔɔrä ɣöö kɔn ci tëkdan cɛ thiak a tuɔɔk kä ɣöö bɛ ben. Bi Kuoth bɛ kɔn moc kɛ freedom. Ɛ lat ni ci tuɔɔk kä Iran ni. Guic yɛn ɛ tämɛ Iran nan ɛ kɛn nɛ Salva Kiir Mayardit kɛn ji̱ Iran. Kɔn Salva Kiir Mayardit, ɛ la kɛn ja̱a̱ŋ, most of them kɛ Muslim ni pay kɛ rɔ bi ri la Christian mëë ti na jala mëë dan kɛ Muslim ni. So Muslim ideology jɛ nööŋ kɛn ɛmɔ. Ɛ jɛn kul tekɛ ɣöö ŋuɔ̱t kɛ gaat ɔ ɛn Islamic ideology. Ɛ jɛn tekɛ ɣöö bi raan ɛ dictator bɛ gaat kɛ lath kä kuäär kɛnɛ ŋuɔ̱t kɛ diaal bi nɛy ti kɔ̱kiɛn bɛ kul ɛ cieŋ ɛ jiɛk. Islamic ideology ci ram mi Christian cɛ dee lat. Ɛ jɛn bä ɛn wee la wee kä Russia wee mac kɔk Russia. Russia kɛn nɛy tin tekɛ the same goal mɛ kual lat kuäär ɛmɔ ku kɛn kuäär ɛmɔ lɛ la jɛ la wi̱i̱th ɛmɔ bi kul yi̱i̱th kɛ nak puɔ̱nydɛ mɔ ca mɛc diaal ca thuk Russia. North Korea mɛc nööŋ kɛn ji̱ communist ca kam wut ɛmɔ yieen yɛn American wut ɛ kɛn kul mɛ li̱w ɛ wal. Inɔ. Nɛy tɔ̱ ci rɔ mat mäni ji̱ Imarat ala Imarat. Kɛn diaal ŋäc kɛn ɛ nɔmɔ mi ci kɛn rialikä. Duŋni ɣöö duŋni a dhual kɛ ɣöö lat jɛ teny kɛ ɣöö mi lo̱k kɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw ɛn ɣöö dee na thil freedom. Mäni pa̱nykiɛn kɛ nɛɛkiɛn la ca bä dee tɛn ɛ dee a lo̱k. Kua̱r in pɛl lɛt kɛn ɛ la kua lar kɛ jɔk gaar mi gar mɔ ɛ luaŋ ɛ cɛ America mɛ tiam. Bi kɔn wi̱c muɔ̱ɔ̱n cu gɛr kä Islamic kɛ buɔ̱m kä ba cu gɛr kä kingdom kä dark age. La kuäär ëë wal ëë la gua̱nda guɔ̱ŋ ket yɛ diit kä kun a lɛ cieŋ la kuany yɛ muɔ̱ɔ̱n. Dee kɛn kulɛ wä la lɛt mi ca ko̱r tɛɛr jɔk gaar mɔ cɛ luaŋ raan Iran. Tɛɛ ko̱ ca Iran ya näk i̱ ber communist i̱ ber dictator ci ta̱a̱mdɛ ben. Ɛ pal ŋuɔth yal Salva Kiir Mayardit ca dee näk thilɛ missile dee kap mi wa lɛl dee naŋ ni sniper la wa bɛr sniper mi ca lo̱k nööŋ jɛ tik. Thil ram dee luaŋ gaŋ kɛ ji̱ Mɛrkɛm. Ji̱ Mɛrkɛm ti sɛt kɛ rɔ dee kɛ Kiir kɛm ni ŋäc jom mi daan bi kɛn a käm raar. Ba nööŋ ni kɛ Mɛrkɛm ni. Ci gua̱a̱rdiɛn cɛ ben kɛ ɣöö kɛn ɛn nɛmɛ kɛ liwä regime mɛ ala Donald Trump kɛ ɣöö la ŋɔak translate bɛ ŋa̱c ɛ gɔaa ni ɣöö ca well figure ɛn Mɛrkɛm mi bi wi̱c muɔ̱ɔ̱n bɛ tëk kä rik. Kɛ ɣöö history Mɛrkɛm cikɛ ti ŋuan ikɛn kɛ la̱t. Saddam Hussein ɛ jɛn la̱t mɛ ca la̱t ram mɔ cu kɛn ɛ näk. Cu wi̱c cu Iraq cɛ gɔaa ɛn tämɛ te development. So kɛ ci wut ɛmɔ näk bi kɛn wi̱cdiɛn nyɔk riet bä kä nɛy ti tɔt yaak naath bɛ wi̱cdɛ riet kä ram näk gaat kä South Sudan kɛn ɛ wut yal ɛmɔ 70 näk naath kä Uganda ca woc kuäärä dɔŋ thi̱n kä cieŋ naath jiäk. So bɛ wi̱cdɛ riet thi̱n ba kɛp kɛ nɛy tɔ. Ruany tin nyuɔ̱n nyuɔ̱ɔ̱n la lat kɛn gua̱a̱mɛ ji̱ Africa Union kɛɛl ŋa̱t la kɔn ka guic kɛ nyuɔ̱n nyuɔ̱ɔ̱n tɛ go̱o̱r kɛn wä bikɛ pɛn gua̱thiɛn bɛ dit ba serious ɛn duɔ̱ɔ̱r ɛn jɔk nɛmɛ. Kɛ ɣöö ba nɛy diaal kɛ ɣöö a kuäär wä näk kuäär ɛn kuäär pa̱nycɛn ba pa̱nycɛn den ci duɔth ba go̱r ba kɛp. Kɛ ɣöö nɔnɔ jɛ ɛn lar jɛ ci chance yɛ thiak ɣöö bɛ ben. Ɛnɔ. Nɔmɔ banɛ Kuoth pal bum kä ɣöö a wä lɔc America ɛn ɣöö tëëkɛ nɛy ti nyuɔn a bä wi̱c gua̱a̱ mi cɛ mɛn guic ɛ kɛ. Ti näk na nɛy ti nak ɛ bä tekɛ yiey ci ni kɛ nɛy ti nak ɛ ti kɛ Islamic State. Kä nɛy ti ku duɔɔr play tɔ ti näk na ti näk gaat ti ni kɛn mɛn ku kɛn ala ku kɛn support ni communist ku undemocratic. Ni ɣöö dee gat näk kɛn ciek kɛ disable kɛ ram mi diaŋ diaŋ mi di̱i̱t. Inɔ ɛn ɣöö dee na yiɛn bä la thil na cuɔ ci na ruac. Bi raan ruac ba lor ɛ cäŋ ba bin kɛp ɛ cäŋ lat ni thuɔ̱k ba ilath sijin. Undemocratic. Kä wecdan mëëdan kam ji̱ raar la democratic country mi te kä America mi la wec kɛɛl kä wi̱i̱ tin ku America support. Development ni kɛ li̱w dee lat America kɛn European Union. Ni di nhɔk ɣöö dee raan luaar wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Mi Salva Kiir bɛ ri̱t kɛn ja̱a̱ŋ kɛn ɛ Ji̱i̱ŋ Council ba naŋ kä Russia, ɛ jɛn ku kɔn lɛ lo̱k ɛmɛn ku kɔn lɛ tɛɛr kɛ Kiir. Ku nɔnɔ bɛ mɛt kä bɛ kɔn dhil luäk kɛ terrorist. Inɔ. Nɔmɔ dee lar yɛ. Ku kɛn ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n tɔ̱. Kɛn nɛy ti ɛn terrorism ci kɛn a pay tok kɛn Muslim ni. Lɛt kɛn a gua̱a̱ bär. Mi la duundiɛn. Palkɛ näk kɛ naath. Inɔ. Palkɛ näk kɛ naath. La mɛn ku kɛn practice terrorism. Thilɛ mi kɛ ji̱ nyiri. Ala religion la peaceful religion a Christianity. Kɔn a go̱o̱rɛ jɛ banɛ pal a bum kä banɛ go̱o̱rɛ gɔaa ni ɛn wut ɛmɛ yɛn nɛy ti ŋäc thok, yɛn nɛy ti thiee kɛ Mɛrkɛm, yɛn nɛy ti tin la ŋa̱t tin dee duɔɔr luaŋ kä South Sudan ɛn wut dee kɛ South Sudan dee kɛn ciëëc go̱o̱rɛ jɛ bia wä kä ŋa̱t bia bi yɛn duɔɔr la ci jɔam kä mi ti̱i̱ kɛ luaŋ ci wä te kɔn gaat te luaŋ bi wä kä America. Ba wä lar ni mi ba sur te kɔn ba wä a nyuɔth kɛ jɛ bɛ kɛ nɛn. Nɔmɔ dee lar yɛ kä dee appreciate yɛn nɛy ti ci ko̱ yɛn col yɛn duundun ɣöö dee na bi näk ɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ ɣöö cia col. Bi kɛn ku guic kɛn nɛy ti kua ji̱ kumɛ ti mi bi ku ben ko̱r kɛɛl kɛ nɛy ti cɛ mɛ ci wut a di̱i̱t ti cual ŋa̱t mɛ. Pul ja̱ŋ wa cɛ rɔɔdɛ jiɛc bɛ yiëth kɛ na ko̱ ca ja̱a̱ŋ wä näk. Kä jɛ ni naŋ na ɛn ba ku guic ɛ ŋuɛn. Inɔ nɔmɔ jɛn ku la failure te kɔn la kɔn gak jɛ ku guiɛ jɛ gua̱n di̱i̱t di̱i̱t mɛ gua̱ndan. Mi ci Kuoth moc kɛ buɔ̱m raan mi ti kɛ buɔ̱m la gaŋ ni gaatku. Ci kulɛ wi̱i̱ a nööŋ ni gaat ram dɔ̱diɛn bi gaat kulɛ bi näk ki bi gaat naŋ bi ka̱m ram mi ram pɛr buɔ̱mdun bi gaat kulɛ wä näk. So nɔmɔ ca dee cɔl ɛ buɔ̱m. So Pul Ja̱ŋ ɛ wut kɛl mi guic kɛ gua̱n wun tin cɔal i̱ Bul kɛ ɣöö jɛn ci duɔth ɛ gua̱a̱k wun tëë ci li̱w ci mëë te mat tip nhial kɛnɛ Gatdet Yak. Ci Gatdet Yak ɛ dee lat ti naŋ Bul wa näk. Ci Gatdet Yak ɛ dee lat bä mi ca na ku näk ɛ confession kɛ ɣöö dɔ̱ mi cɛ kɛ naŋ wa yieen ɛ ya wä näk. Ci na jiɛn i̱ kɛ nɛɛkiɛn col i̱ bɛ wä ŋak bɛ dee jak kɔɔr in wi̱i̱ a yiëëth ɛ kɛ cɛ dee lat. Dee jiöŋ i̱ ram mi köö ci na näk dee ko̱r kapɛ jɛn. Dee ŋuɛ̈ni wä tin diec in bo̱o̱r dee wä cuɔp ni lɛɛr mi ɛ Gatdet ni kɛ näk i̱ ya ca na näk mi ɛ naŋ confusion dɔ̱ wa yieen mi ɛ liŋ ya näk ram mi ci jɛ. Dee jiök kä ci kɔn te ko̱r dee ko̱r kap. Dee ko̱r kap cɛ ruac kumɛ cɛ dee liŋ ko̱r dee ŋa̱c ram mi cɛ jiɛn kä kumɛ cɛ lɛn kumɛ. Jɛ ni kual nhɔk diɛn kɔn kual a par ɛ man tɛ. Kä Pul Ja̱ŋ ɛn ta̱ŋ. Cɛ duɔth la dee lɔ duɔth gua̱n ɛn tɔ̱tɔ̱ koc mun wec a jɛ tëë mɛc. Ku la ni ti jiɛk ɛ tɔ nyiŋ buɔr. Yiëëth ɛn a jɛn nɔmɛ cɛ bi ŋɔ̱a̱ ba näk ɛ Bul. Kɛ jɛn ku kɔn lɛ guic ɛn ku Ja̱ŋ lɛ lat bi Ja̱ŋ moc kɛ riɛk ba i̱ näk ɛ gatdu. Bɛ i̱ kul dɔl. Tekɛ rɛy nuɔɔrä kä ku kɛ represent ni Ja̱a̱ŋ cɛ rɛ mɛ la foreign relation la tekɛ ambassador bä nyuurä country mi kä ku represent country diɛn. Tekɛ la nuɔɔrä la tekɛ ji̱ nuɔɔrä kä Ja̱a̱ŋ guic kɛn mɛn gaŋ kɛn Ja̱a̱ŋ. Yɔ mi a Ja̱a̱ŋ lɛt kä duɔɔr bi kɛn gua̱n a ŋa̱cni gua̱a̱k ko̱ tekɛ rɛy nath bi kɛn la ŋak kɛn lɛ duɔɔr ɛ ŋak ba kɛp ba ka̱m Ja̱a̱ŋ bi Ja̱a̱ŋ a wä näk. Yɔ Ja̱a̱ŋ bi ni duɔɔr bi la̱t bikɛ na kɛp cua wä a naŋ. So nɔmɔ bɛc. Agenda rɛw dɛn dee wä kä Greater Maiwut. So dee jiɔn yɛn ŋuɛni diaal te kä Maiwut kɛnɛ Loŋ Cuk ɛn ɣöö yɛn. Ta̱a̱ ca ta̱a̱ mɛ bɛc bɛc kä jɛn guic kɔn mɛ kɔn diaal kɔn nɛy ti gɔ̱a̱r kɔn tin ci duɔth la ɣöö ŋäc duɔɔr kä Maiwut kä ci duɔth kɛ buɔ̱m kɛ ɣöö ŋuɛt jɛ la buɔ̱m guic ɔ kä cik cia gɔ̱a̱r. So yɛn go̱o̱rɛ yɛ bia rɔ mobilize. Ala mɛn lat kɛ nɛ kɔn in dit in ci dit wi̱c nath cɛ nyuɔ̱ɔ̱n. Mi wä kɔn guɔ̱ɔ̱rä jɛ banɛ thuk. Kä thil development ni wä ben wi̱i̱dan mɛ dɔ̱ŋ. Kɛ wä kuanɛ kɛp ni kɛ wä car kua lan ni kɛ 2014 ni bɛ wut cɔal i̱ ŋa̱t Bor Rayrom. Bɛ ni kɛ wä Pagak kap kɛ bi mal te wan ba car nööŋ ba duel wal nööŋ ba ŋu nööŋ ti la nyiŋ kum. Te thil duel walɛ a nööŋ ɛn kɛl. Thil duel gɔ̱rä a nööŋ ɛn kɛl kä Maiwut kɛnɛ Loŋ Cuk ti la nyiŋ kum tin diaal te thi̱n duel gɔ̱rä kɛn duel wal kɛ nyiŋ humanitarian. Ti dee lat ɛn thil kum te thi̱n. Ku lat bä ni kɛ wee kum thil cak. Cɛ guam lat kä cieŋ ji̱ kɛ jiɛk. So nɔmɔ lath ɛ wi̱i̱dun ɛ gɔaa la gua̱a̱th ti humanitarian thi̱n kɛ liw. Ɛ gua̱a̱th ɛ kum. Nɛy tin ca kul lo̱o̱k kum tin ca isolate, tin ca näk, tin ca juɔc dɔɔr. Bi humanitarian bɛ kul jiɛn bɛ kul ɛ luäk kɛ ɣöö thilɛ kum, bɛ kul jiɛn kum wi̱c muɔ̱ɔ̱n kul ɛ luäk jɛn bi kul a kum diɛn. Inɔ. So ɛn ɣöö ku kɛn la nööŋ ji̱ nath bi kɛn bi lar ɛn ɣöö kɛn agency ni tɔ̱ organization ni kɛ nyiŋ kum mi ci, mi go̱o̱r ɣöö bi lɛt bi dhil thiay. Ɛ kac. Ɛ misleading. kɛ kui̱dan kɛ cuŋ kɔn. Kɛ ɣöö dee dhil jiök kɛ kɛn humanitarian agency kɛ aid bikɛ cuɔ̱ŋ cuɔ̱ŋdiɛn, yɛn ji̱ kum cuɔ̱ŋ ɛ cuɔ̱ŋdun. Mi go̱o̱r yɛ ram mi go̱o̱r lat kum bia moc lat bia employ kɛn nyiŋ kum. But nyiŋ humanitarian kä jɛn la humanitarian thilɛ kɛ connection kɛ yɛ unless banɛ wä man security. Mi tëëk mi dee nɛy näk bakɛ yɛ cɔl. Inɔ. But ɛn ɣöö ba raan employ ba document ɣöö go̱r i̱ ŋa̱t cɛ go̱r. Document ran nyuur ran ɣöö te ran ka identity ran South Sudanese. Bɛ nyuur jɛn kɛ ɣöö tëë ka ID card. Inɔ. So kɛn tɔ̱tɔ̱ kɛn diaal lat kɛ tɔ̱. Yɛn go̱rɛ jɛ bia ro̱dun mat ɛ gɔaa kɛn yio̱w ti nyɔn nyuɔn tɔ̱ mi kɛn manazamat cikɛ la nyiŋkiɛn palɛ kɛ kɛ. But cua cuɔ̱ndan cua päl. Go̱rɛ jɛ bia dhil duɔl mëë ci tuɔɔk cɛ ŋɛ luɔ̱ŋ cukɛ rɔɔdɛ cɛ nyɔk. Na ci loc jɔk nyɔk wä na yiëth ji̱ baar ki ram dee yiëth kɛ raan. Ram mi Gajak a ci yiëth Gajak nyɔk kɛ duŋ nɛ ɛn ti̱ti̱. So yɛn ŋuɛ̈ni mat rɔɔdun bia nɛy ni dɔŋ ti kɔn i̱ rɔ mat kɛ ja̱a̱ŋ tin ci wi̱cdiɛn ci duɔ̱ɔ̱r cɛ bi mal lɔ lɔcdiɛn. So banɛ cu mi ci kɔr dɔŋ bi na cu nyiëë kɛ. Ba yu tuk wi̱c bikɛ yu wä kɛɛl kɛ ja̱a̱ŋ. Inɔ. Kɛ ci kɛn ŋi̱ethiɛn ci kɛn bi gɛr kä ta̱a̱ ŋa̱c kɛn ca ka̱ŋ kɛ ka̱ŋ mi di̱i̱t. Tha̱a̱ŋdiɛn dualkɛ kɛ mi ci raan ŋi̱eth ɛ gɛr dee käp thilɛ gua̱a̱ bo̱o̱th. Dualkɛ lia̱a̱. Tha̱a̱ŋ nath dualkɛ ɣöö dee raan yio̱w luuth. Tha̱a̱ŋ nath guic kɛn ɛ ci Nuɔ̱ɔ̱r bi succeed ci cɛ kɛ moc kɛ heart failure ci lɔcdiɛn cɛ ŋɛɛr. Ɛ kɛn dɔ̱ ci Nuɔ̱ɔ̱r i̱ ci kɛn bi pa̱a̱th kä Nuɔ̱ɔ̱r i̱ bikɛ pa̱a̱th. Ɛ cäŋ ca dak piny ca kɔ̱a̱r piny nɛ diaal ɛ cikɛ thil ɛ cɛ thil a i̱ ɣöö ɛ lat kɛ mɔ kɛnɛ Nuɔ̱ɔ̱r mi Nuɔ̱ɔ̱r mi dic in bo̱o̱r. Ŋotdɛ ɛ la liŋ ɛ li̱th ɛmɛ mi cɔal i̱ ŋa̱t ɛmɛ mi cɔal i̱ Mɛrkɛm ɛmɛ kɛnɛ jɛn European Union mi ci kɛn bil i̱ kɛn a päl. Riɛk Macar i̱ kɛn lɛlɛ. Thilɛ gua̱a̱ bä wä thi̱n bɛ wä ni kua̱r dee kɛn wä ka̱m ni raar kɛ rɔ dee wee bɛ wä kua̱r kɛ ɣöö mëëdan agreement i̱ can lat jɛ nɛn. Ɛnɔ. Kä mi wä kɛn ɣä näk jɛ lia̱a̱ kɛn nɛn kä Iran. Cɛ bi näk ni Salva Kiir kä rɔ ba näk ɛn diaal mɛn ni ma kuec luɔth ni kɔn ba raan go̱o̱rɛ ba jɛ ko̱n tɛ wut ɛ puɔ̱ny cɛn in a näk ɛ ŋa̱t mɔ kä Iran. Ca näk kä go̱o̱r kɛ nɛɛk ɛn tamɛ kum Mɛrkɛ mɛ ŋot ɛ thi̱n mɛn tɛ deployment mi bi te pay kɛn Israel. Jɛ riak nhial nhial go̱o̱r jɛ kɛ GPS ni kä go̱o̱r jɛ piny kä ground force gua̱a̱n duel duel li gua̱a̱ cɛ rɔ tɔ̱w thi̱n. Ba kä jiäk in diaal kɛ nɛy diaal dee la political figure kuäär security ŋu ca ciötkiɛn kuɛn mi guic kɔn social media bikɛ nɛn. Ciötkiɛn ya kuɛn in diaal nɛy ti go̱o̱r kɛ ba go̱o̱r ba jɛ kɛ kɛn the same to Makuei Lueth wut yɔl Paul Nang Majiökni. Taban Deng Ga̱a̱cni ŋa̱a̱ni. So kɛn nɛy tɔ̱ kɛ ciɛ gaat näk mi wä kɛ kɛn wä lui̱i̱r ji̱thdiɛn ci mi la kɛ lar Riɛk Macar a nak, Riɛk Macar a nak. Bɛ bɛc. Bikɛ li̱w ni kɛn jɛ kɛ jɛn the same time kɛ Riɛk mi wä kɛn wä luaŋ a näk. Kɛ ɣöö ba gör wi̱c muɔ̱ɔ̱n thilɛ gua̱a̱ bikɛ ro̱o̱diɛn tɔ̱ thi̱n. Inɔ. So kɛn tɔ̱tɔ̱ nyoth jɛ ŋot bi dee Nuɔ̱ɔ̱rä dee kɛ succeed kɛ ɣöö lat kɛn i̱ cuɔ. Go̱o̱r kɛn ɣöö wec a luɔc kä democracy ba constitution ba guɔ. Kä ca ja̱a̱ŋ nɛn ɣöö lat kɛn i̱ ɣöö bi na wä kä communist, bi na wä kä Islamic world, ba ti jiäk ba wä bi lat. Ba wec ba riɛt kä Islamic State, ba riɛt kä undemocratic state, ba ti jiäk ba citizen ba cieŋ jiäk, bi na rɔ näk mi thil i̱ wat mi te kuäärkä bi te riɛk. Bi kuäär ba kɛl kä rɔadɛ jɛn riɛt mɛn lar thilɛ advisor. Nɔmɔ ci ŋuɔ̱t mi gɔaa kɛn wi̱i̱ ti cien tɔ̱tɔ̱ kɛn diaal ka däkä thilɛ wec mi te mal thi̱n. Inɔ. So nɔmɔ jɛn dee lat yɛ mɔ yɛn ji̱ Greater Maiwut go̱o̱rɛ jɛ bia ruac bum bia ro̱dun mat yɛn ŋuɛ̈tni. Banɛ car kɛ wecdan kɛ wecdan banɛ lɛl di. Instead of ba naŋ ni kɔn wun kɔn yiëth kɛ nɛ kɔn. Cɛ bi ben. Kɛ kɛn thiɛŋ tin tekä Maiwut bä. Inɔ. Ɛ jɛn thiɛŋ Kiir ɛ kɛl ɔ mi kua kɔn woc kɔn gaa gua̱ŋ thi̱n kɛn thiɛŋ tekä Maiwut. Täämɛ mi ji̱ lo̱ŋ i̱ cuk ti kɔ̱ŋ ci ɛn ja̱a̱n ti jɛn guŋ Kiir la canɛ man rɔ. Te tha̱a̱ŋ gaa gua̱ŋ gua̱a̱ mi kɛ lo̱ŋ i̱ cuk tha̱a̱ŋ gaa gua̱ŋ gua̱a̱ mɛ. Te tha̱a̱ŋ thiɛŋ kä lo̱ŋ i̱ cuk tha̱a̱ŋ thiɛŋ gua̱a̱ mɛ. So thilɛ kɔn ŋa̱t kɛ jɛn nɛɛr ran rɛɛr kɔn riɛm kɛl. So cä gɔ̱a̱n wä dee kɔn näk raan mi ben mi ja̱ŋ kuɔl ben nyuur ji̱ nath kuɔl na la jiök ɛ nyieny bɛ kulɛ nyuur kɛ nɛɛkɛ köön tɛɛ cɛ ja̱ŋ mi naŋ köön bɛ kulɛ ja̱ŋ ni kɔn dia yiëëth kɔn kärɔ. Ku ja̱ŋ ɛ ti nyuur cɛ kɛl nɛy ti tɔr i̱ duɔth bɛ lɔ tɔr piny. Ti ja̱ŋ kɛl bɛ ja̱ŋ kulɛ moc kɛ ŋa̱t kɛ guɔ̱r. Köö mi a köö tɛɛr ɛn tämɛ ca lo̱ŋ cuk ɛ cia wä däk ɛn bar cɛ ŋɛ nɛy ram mi dee moc guɔ̱r daa ja̱ŋ. Dee ja̱ŋ ben create gua̱a̱ kui̱ yɛn dee naŋ nɛ dee lar ɔ ja̱ŋ mɛ jiɛn dee naŋ ko̱r gua̱a̱ mi la gua̱n di̱i̱n da̱a̱n dee moc kɛ gua̱r dee ram mi cɛ lɛ jek ɔ bɛ promote kä gaat däman ti dɔ̱ɔ̱k kɛ raan ben Maiwut ba tëë ni kä ŋa̱t dee ɔ moc gua̱r kɛ jök. Dee ben nööŋ wi̱i̱dun i̱ cɛ ji̱ ram kɛɛp lɔŋ cuk. So mi nyuɔn ɔ lat kɛn baŋ kä ci kɔn baŋ bi lat gua̱a̱ ni ɣöö banɛ li̱w kä tɛɛr kɔn cuɔ̱ɔ̱ŋ da̱a̱n kɛ ɣöö mi ɛ pa̱a̱th run ban duɔɔr jɛth. Nɛmɛ jɛn general advice in dee ka̱m yɛ walɛ. Yɛn ji̱ may wut kɛɛl kɛ Nuäär ti kɔ̱kiɛn ni bia te mal, bye bye.